De Jeschicht sajcht, daut een Dach jeit hee en een sea oolen Maun sien Hus nenn, een sea oamen Maun. Ekj weet, jie wudden han kunt tus en june woame Dakj sennen ooda bie een Owen. Some von junt sajen, daut wia nich woam bie ons, nich? Wia kolt vondoag. Anyways, ons jeit daut scheen, daut jie hia hankomen met de Kjoakj toop to celebrieren. Doa sent een Deel Menschen vondoag von junt un ekj docht, doa wudden weinja sennen, wan jie wudden tus sennen un junt oppwoamen. Wie wellen sea kloa sennen met een Dinkj, daut es, wie jleewen aus eene Kjoakj, daut es wichtich, daut wie toopkomen, daut es sea wichtich, daut wie Jemeenschoft haben. Oba wie jleewen uk, daut es krakjt soo wichtich, daut wie nich motten no de Kjoakj komen, om aun Gott siene goode Sied sennen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wie motten nich bloos hia no dit Jebied komen, om aun Gott siene goode Sied sennen. Wie komen no de Kjoakj, om celebrieren, daut wie nich motten no de Kjoakj komen, om aun Gott siene goode Sied sennen. Wie sent hia, wäajen wie wellen hia sennen. Wie sent hia toom celebrieren de wundaboare Dinja, waut Gott jedonen haft. Daut es vondoag een sea besondra Dach un daut jeit scheen to celebrieren, wan wie denkjen aun de Dinja, waut Jesus jedonen haft en onse Läwes un fa ons. Wie haben en de vegangne Tiet eene Rieej von Bootschoften aunjefongen un dee von junt, besonda de Jinjre, waut hia nich emma bie sent, waut en Kjinjakjoakj sent, un dee von junt Jast, waut hia sent, ekj wudd junt trigj, ooda Moot moaken, goot trigj no some von dise Bootschoften, waut wie en de latste poa Wäakj jehaut haben, dan woat dise vondoagsche Bootschoft een kjlien bät mea Senn moaken, waut von de Dinja, waut ekj saj. Oba ekj wensch, ekj kunn vondoag zemorjes opp een Wajch to junt räden, daut jie mie wudden aul june Oppmoakjsomkjeit jäwen, nich wäajen daut ekj to junt räd, oba wäajen de Jeschicht, waut ekj junt vetalen well. Ekj wensch, jie wudden hia, mau wan jie dise Jeschicht sea goot kjanen, ekj wensch, jie wudden hia sitten, ekj wensch, jie wudden horchen, un ekj wensch, daut dise Jeschicht wudd vondoag zemorjes june Jeschicht woaren. Joaren trigj, aus wie mank Jugend schaufen deeden, dan wudd wie eenjemol ons, aun Wienachten wudd wie oame Menschen Jeschenkje jäwen. Wie wudden een Deel Packages reed moaken, dan wudd wie doa Äten un Kjleeda un aule Sorten nenn. Dan wudd wie de Jugend en kjliene Gruppen moaken, dan wudd wie no de oamste Städa foaren, waut wie fungen, dan wudd wie Däa to Däa gonen, ooda Hus to Hus, dan wudd wie dee Jeschenkje jäwen. Un wie wudden äwa jiede Grupp een Leira saten, waut doa dan wudd met dise Menschen spazieren un daut een bät organisieren. Un wie hauden eenen Jung, wie hauden Albert doa. Saul ekj Nomes nanen? Ekj well nich Nomes nanen. Wie hauden eenen Jung met. Saul ekj junt eefach von de Kjlia Boat hauden? Woat daut uk nich sennen. Dis Jung, dee jleicht sea to vetalen, dee jleicht sea Connections to buen, dee jleicht sea to lachen, dee jleicht Spos to moaken. Un wie hauden dän een Leira jemoakt fa dise eene Grupp. Un some Menschen, wan du soo waut deist, dee wellen jieren horchen. Some Menschen wellen jieren de Jeschenkja. Un aundre Menschen, dee wellen bloos nuscht weeten. Dee wellen nuscht von dise Jeschicht hieren. Dee wellen äwahaupt nich von Jesus hieren. Soo, dise Grupp, dee jeit doa no dise eene Städ, un doa es eene Fru aun jant äa Tun, dee deit doa Wausch opphenjen. Un de Leira von de Grupp, dee prooft doa een Kontakt to moaken, een Connect met dise Fru, un dee well bloos nich horchen, un dee well nich. Dan sajcht hee: "Wie woaren die von Jesus vetalen." Un sajcht hee: "Ekj well daut nich hieren. Wie woaren die een Jeschenkj jäwen, un dan jeff mie een Jeschenkj, oba ekj well nich dise Jeschicht." Un dan sajcht hee: "Ekj well die de Jeschicht von Wienachten mol vetalen, von wua daut häakjemt." Dan sajcht hee: "Ekj weet sea goot, wua daut häakjemt." Dan docht dis guy een kjlien Stootje un docht hee: "Waut well ekj dise Fru vetalen, om äare Oppmoakjsomkjeit to kjrieen?" Funk aun de Jeschicht, dee docht sikj doa waut ut, dan sajcht hee: "Soo, du kjanst de Jeschicht von Wienachten, nich? Du kjanst de Jeschicht von disen oolen Maun, waut doa mol eene groote Farm haud, un dee haud eene Häad Hosen, un äwa däm haud hee mea un mea un mea Hosen, un jinkj de Hosen vekjeepen." Un dise Fru, dee läd äare Kjleeda doa han, un kjeem dee doa han jegonen en Tun, un saut dee sikj doa dol, un horcht dee. Un dan eemol lacht dis Jung opp, un dan säd hee: "Ekj meen daut goanich soo." De Fru säd: "Ekj weet, du meenst daut nich soo. Ekj weet, daut es eene aundre Jeschicht." Un dan funk hee aun, de Jeschicht von Wienachten to vetalen. Un dee funk dise Persoon aun, de Jeschicht von Wienachten to vetalen, soo aus wan et perseenlich wia. Dee funk aun to vetalen, daut de Gott, waut doa jekomen wia, een Mensch jeworden wia, daut es nich bloos eene Jeschicht, oba daut es eene Persoon. Un daut es wäa, wäa doa es jekomen fa die. Daut dieed nich lang, dan kaust du seenen, woo dise Fru daut Jesecht vetrock un woo dee horchen deed. Un woo aules endat, soo aus dee horcht no dise Jeschicht, waut dee aul emma jehieet haud, ooda waut dee docht, dee wist goot. Nu, ekj wensch, ekj kunn mie eene Jeschicht utdenkjen, von dee to junt vetalen, daut jie wudden horchen. Oba ekj kjenn eene bätre Jeschicht aus eene utjedochte Jeschicht, un daut es de Jeschicht von Wienachten, waut jie noch emma jehieet haben. Un wada, ekj weet, ons es daut eenjemol oolt, dise Jeschichten horchen aus Kjinja, dan ha wie dee von kjlien aun jehieet un wie han en onse Sindachschool, wie han en de Kjinjakjoakj un wie han en onse Schoolprogramms un dee han ons dee enjefoodat un wie wellen dee nich mea hieren un wie wellen dise Sprichwieed nich mea weeten. Oba ekj wensch, jie wudden hia von Stoot jehorchen un jie wudden mie june Oppmoakjsomkjeit schenkjen, daut ekj dise Jeschicht kunn to junt doa hanstalen, soo aus wan et diene Jeschicht es. Diene perseenlich. Daut es nich bloos eene Wienachtsjeschicht, daut es nich bloos waut, waut emol passieet es. Daut es eene Jeschicht, wua ekj wudd jleichen, wua du wurscht een Stoot horchen. Nu, de Uasoak, wuarom mie dit jankat to doonen, es wäajen dise Jeschicht haft met waut Perseenlichet to doonen, met soone Perseenlichkjeit, aus du noch kjeenmol ea irjentwua ooda bie irjentwäm erfoaren hast. Nu, ekj weet, daut de Wienachtsjeschicht es eene wichtje Jeschicht, krakjt soo aus aule aundre Jeschichten en Jesus sien Läwen. Doa sent some Fanatikos, waut doa jleichen sajen, daut dit es wichtich von Jesus sien Läwen un dit es wichtich, ooda de Kjriezjunk ooda de Auferstehung ooda daut Jesus woat wadakomen. Un wie fokussen ons emma doaraun. Ekj jleew, de gaunze Pak von Jesus sien Läwen un Jesus sien Komen, Jesus sien Stoawen un Jesus sien Oppstonen, daut es een Package, waut wie motten lieren. Oba daut es een besondret Dinkj to Wienachten, waut wie bloos aun Wienachten eensmol vetalen, waut doa sea wichtich es. Un wan dit Dinkj nich tus woat to ons, dan vestonen wie eent von de wichtichste Woarheiten von Jesus nich. Von de Persoon, waut met die well en Eewichkjeit toop sennen. Un daut es daut Poat von woo wie toopaussen doonen. Woo wie Menschen met disen aulmajchtjen ooda disen heiljen Gott toopaussen. Un fa de latste vea Sindach, wan jie hia jewast sent, dan weet jie, daut wie räden von dit Thema äwa un äwa, wie vetalen von woo Menschen han vesocht, dise twee extrem toop to brinjen. Woo Menschen han äwa Gott jeläft, unja Gott jeläft. Dee han Dinja, waut Gott kunn, mea jejleicht aus Gott selfst, un dee han jeprooft, dise Connection to buen. Oba vondoag well ekj to junt sajen, un wada, lot mie dit noch eemol sajen. Religion haft eene sea goode Oabeit jedonen met ons väalieejen un sajen, daut wie sent nich, waut es daut Wuat? Ekj wensch, ekj haud een feinet dietschet Wuat om daut to erkjlären. Oba Religion haft eene sea goode Oabeit jedonen met ons sajen, daut wie sent nich compatible. Un dee han jeläajen to ons. Relijeese Menschen han jeläajen un jesajcht, daut es heilja Gott, dee es soo wiet veschieden von die. Un wie läsen daut, daut es, dän siene Jedanken sent veschieden von Himmel bat de Ieed, von diene Jedanken. Un woo de Welt woascht du met disen heiljen Gott, wan du soo best aus du best, wan ekj soo sie aus ekj sie, woo de Welt woa wie dit jemols kjennen toopbrinjen? Woo kjenn wie aules häaschaufen, ooda woo kjenn wie daut moaken, daut wie met disen heiljen Gott jemols noch mol woaren toop sennen un toop sennen kjennen, wan wie sent bloos nich compatible, dee es too heilich, wie sent too domm, dee es too dit, wie sent too jant, daut woat bloos nich schaufen. Un wie kjanen Jeschichten, un wie weeten sea goot, daut some Dinja sent bloos nich compatible, dee paussen nich toop. Wan dien Foatich noch mol twei jeit, un du daut no de Mechanik brinjst, wua brinjst du daut han? Es eena, waut daut Holt säajen? Dan woascht du dien Foatich loten foadich moaken, ooda wua brinjst du daut han? Some Dinja sent nich compatible. Wan die eene groote Maschien twei jeit, ooda dien Peterbilt met eemol twei jeit, wuarom woascht du dän en Bicycle Shop brinjen, om daut to repairen? Woo wudd daut luten, wan du met Bicycle-Räda rutfuascht? Du weetst sea goot, dee wudd nich foaren. Doa sent some Dinja, dee sent bloos nich compatible, dee schaufen nich toop, dee sent nich jemoakt. Daut meent nich, daut daut domm ooda domm es, daut meent bloos, daut dee schaufen nich toop. Dee sent nich jemoakt om toop schaufen. Jie Frues, wan jie Äten moaken, dan jie weeten krakjt, waut to doonen, daut daut toop pausst, nich? Wan jie Meddach moaken, some von junt moaken Schaubel, Zocka mank, oba, un ekj docht, doa wudden veleicht some Schoo aunjejoacht komen. Jie sent eene interessaunte Kjoakj. Wan daut een Dinkj jeft, wua wie veschieden sent, daut es du, oba wie vesieekjen Dinja toop to paussen, waut nich toop paussen. No, no. Waut ekj proow to sajen es, some Dinja, jie weeten sea goot, woo Äten to moaken, daut et toop pausst. Un fa some von junt deit daut, un fa some deit daut nich, nich? Oba wan jie vesieekjen Äten to moaken, jie proowen Meddach to moaken, waut hol jie junt? Jie weeten goot, woone Dinja jie motten mank dit Äten mank, daut et woat soo schmakjen, mank dit Äten mank, daut et woat soo schmakjen. Wan jie vondoag to Faspa woaren, wie enloden, jie woaren een goodet Kjikj wellen backen, waut doo jie doa mank? Hol jie junt Soltsträaja un junt Päpa un junt Tschesnikj un waut doo jie doa mank? Nu, ekj sie nich een Ätenmoaka. Un wan ekj sull een Kjikj moaken fa junt, dan sull jie nich to Unkas komen, ooda to Faspa, un daut wudd nich schaufen. Oba jie weeten, waut doa schauft. Jie weeten, waut compatible es, waut doa toop paussen deit. Right? Un some Dinja doonen nich un some doonen. Oba wua wie een Trubbel met han, es met Relationships to paussen, met Vehältnissen vesieekjen moaken schaufen. Un en some Vehältnissen, daut sitt bloos aus dee sent nich jemoakt toom schaufen, un eenje sent. Aus wie mank de Jugend schaufen deeden, un some von junt waut hia sitten, jie wieren dan Jugend un jie deeden dan Dating. Ekj un Annie han ons meist de Hoa utjeräten, wiels wie dochten, jie wieren nich compatible. Wie dochten, jie wudden daut bloos nich moaken. Ha jie mol soone junge Couples jeseenen, waut doa aunfangen to daten? Daut es soo onmäajlich. Un du jleefst, daut dee woaren, daut woat bloos nich schaufen. Eenjemol deit daut. Un eenjemol dan woaren dee sea boolt en, daut haft nich jeschauft, dee sellen sikj eenen aundren Partner sieekjen toom befrieen. Oba daut es eene Jemeenschoft von aule, waut du jeseenen hast, because wie han väl soone. Wie jleewen eenjemol, twee Kulturen, dee sellen sikj nich befrieen. Wie jleewen eenjemol, Rikje un Oame sellen sikj nich befrieen. Ha jie mol soone romantische Movies jeseenen, Mejales, wua eene rikje Mejal es, eene sea rikje Mejal, un daut es een oama Jung, waut emma Schiet jeboots haft. Un dee vejlikjen sikj, un de Mejal äare Elren, de rikje Poat äare Elren, dee schaufen emma jäajen, dee wellen nich han, because see jleewen, dee sent nich compatible, dee schaufen nich toop. Un jie weeten oba, jie wenschen soo sea, daut de schmocka Jung, waut vesteit sea to schaufen, dee wudd sellen sikj aun de Mejal veleewen. Jie weeten, von waut ekj vetal, some von junt, jie smilen mau rajcht. Some Dinja sent nich compatible, oba some sent. Un daut dis heilja Gott met die un mie saul toop sennen, daut es eent von de Dinja, waut wie too foaken jehieet han, wie paussen nich toop. Wie sent too veschieden, du hast too sea jesindicht, du hast too väl Beeset jedonen, du kjemst von too eene domme Famielje. Nu, wan du uk soo Gott sien Kjint best, daut es een Dinkj kloa, un daut es, dee woat die kjeenmol jlikjen soo aus du best. Un dit lie wie ons väl mol väa. Wie jleewen bloos nich, daut wie sent jemoakt toom toop sennen. Un ekj well vondoag dise Theory met junt toop busten, soo to sajen, un ekj well to junt wiesen, daut dit es eent von de jratste Läajen, waut wie em Läwen jehieet han. Gott un Mensch es dolla compatible aus du jleefst. Daut jeft nuscht em Läwen, waut doa dolla toop pausst aus Gott un Mensch. Ekj räd nich von de heilje Menschen, ekj räd nich von de goode Menschen, ekj räd nich bloos von dee, waut doa aules han rajcht jedonen em Läwen. Ekj räd von Gott un die. Daut jeft nuscht, waut du jeseenen hast, von aules, waut du en dien Läwen hast toopjepaust, waut doa bäta toop pausst aus Gott un Mensch. Daut jeft nuscht. Un ekj saj daut to die, because dit es goode Norecht. Uasoak, wuarom ekj dit weet, wan ekj de Bibel läsen doo, ekj kaun meist krakjt läsen, wua ekj well, un du kaust utfinjen, daut dit es de Woarheit ut de Bibel, daut wie sent jemoakt om met Gott toop sennen un met Gott toop paussen. Wan du mol de Bibel jeläst hast un du hast aum Aunfank jeläst, woo Gott de Welt moaken deed, weetst du, waut Gott moaken deed, waut no am likjnen deed? De Open, ooda de Schops, ooda de Steena, ooda de Beem, ooda de Menschen. Wäa von junt kaun onen de Bibel opmoaken, mie sajen, waut von dee likjent daut aulste no Gott? Jie Kjinja, waut hia sent vondoag. De Open? De Mensch. Wuarom likjent de Mensch dolla no Gott aus irjentwaut aundret? Nich wäajen daut wie bloos aus daut utjekomen, oba Gott haud daut jeplont. Gott haud jeplont, daut de Mensch sull no Gott loten un Gott sull no dän Mensch loten, wäajen dee twee Dinja sent dolla compatible, ooda dee paussen bäta toop aus irjentwaut aundret. Bäta aus irjentwaut aundret, waut daut jeft. Okay? Daut sajcht ons daut Gott, dee jinkj met dän Mensch toop em Goaden, dee wia met dän Mensch toop. Un daut sajcht nich, dee, moakj waut daut sajcht, dee jinkj met, saj mol met mie toop met. Dee jinkj met Adam toop en dän Goaden, dee spazieed met dän, dee wull dän, dee jleicht dän, dee wieren toop, dee wieren en Jemeenschoft. Aus wie daut hauden väajebroaken, von doa aun ha wie jejleeft, daut nu sent wie nich mea compatible. Oba wie han kjeene Idee, waut wie jedonen han, wan wie to Menschen sajen, wie sent nich compatible met dis heilja Gott, because wie han kjeene Idee, woo jieren Gott well met aule Menschen trigj toop sennen. Un dee haft sien, woo saul ekj daut opp een respektvollen Wajch sajen? Ekj woa daut bloos krakjt soo sajen aus et es. Dee haft sikj doot jeleeft, om dit trigj moaken schaufen. Dee haft sikj doot jeleeft fa die un fa mie, daut du un ekj wada woaren kjennen met disen heiljen Gott trigj toop komen. Un daut es waut wie nanen eene Jemeenschoft han met disen heiljen Gott. Wan wie denkjen aun de Profeetentiet un woo nodäm daut de Sindenfaul doa wia un woo de Profeeten kjeemen un woo Menschen kjeemen un de Menschen Moot muaken un sajen, daut Gott well met junt toop sennen un Gott jleicht junt un Gott, wan wie seenen, daut aule Profeeten, waut doa kjeemen, daut deeden dee fa eene Uasoak, om de Menschen wiesen, daut Gott haud de Menschen nich toojeloten. Daut es eene Tiet en de Bibel, wua daut meist krakjt soo sitt, aus Gott haft vejäten von de Menschen. Nu es dee bloos nich mea, nu, de Menschen sent bloos too domm jewast, dee sent too nu well dee bloos nich mea. Un daut, aus daut Oole Testament opphieet, doa ha wie 400 Joa ver daut Niee Testament aunfangt, ver däm daut Jesus kjemt. De Menschen sent dit un dit un dit un dit jewast un dit jedonen. Un nu met eemol sitt et soo, doa sent 400 diestre Joa, wua Gott stell es, dee rät nich mea, dee schrift nich mea, doa passieet nuscht mea, doa sent kjeene Profeeten. Un daut sent 400 Joa, wua daut soo sitt, aus nu es Gott foadich met Menschen. Menschen sent too bees, Gott es too fein, dit woat nich schaufen. Dan läsen wie dän ieeschten Kapitel en dän Nieen Testament, dan woa wie en, daut daut nich soo steit. Gott haud nich von Menschen vejäten. Gott haud nich Menschen opp Sied jestalt. Un Gott haud sikj nich entscheit, nich mea to paussen met Menschen. Un ekj well junt dän ieeschten Varsch väaläsen en Matäus. Daut es de gaunz ieeschte Varsch en daut Niee Testament. Daut sajcht, daut es dit, Matäus Kapitel 1, Varsch 1. Un wan jie june Bibel doa han, dan läst daut met, oba daut es dit, sajcht dit: Dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus. Nu lot mie doa gaunz kort stellhoolen. Von wäm rät dit Buak? Von waut rät dit Buak? Von waut well et vetalen? Von waut well Matäus vetalen? Ekj hab mie emol jesajcht, ekj well et wadaholen, daut es nuscht waut de Bibel sajcht, wan dee dit een Dinkj nich sajcht. De Bibel von väaren bat hinjen, von Aunfank bat Enj, jieda Buak rät von een Dinkj, daut es von Jesus. Daut es daut Zentrum von de Bibel. Dee moakt daut gaunz aum Aunfank kloa, dee sajcht, dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus, dee von David staumt, dee von Abraham staumt. Abraham wia Isaak sien Sän, ooda Isaak sien Voda, Isaak Jakob siena, un Jakob wia Voda äwa, un soo jeit de Lenj un de Lenj. Un daut spält sikj meist aus dee spält hia een Mennoniten-Game, nich? Wua eena well weeten, daut dee to dän aundren jehieet, un dee well weeten, wäa de Voda es äwa dän, un wäa sikj wua han jefriet haft. Nu lot mie junt sajen, dee spält hia nich een Mennoniten-Game. Dee prooft hia eene Idee, de Schriewa prooft hia eene Idee kloa to moaken. Un daut es, daut Gott haft nich von Menschen vejäten. Un Gott haft nich, es nich mea, ooda Gott es nich uncompatible jeworden, ooda daut et nich mea pausst to Menschen. Waut dee hia dol schriewen deit, es derch dit gaunze Kapitel, wan jie dän Kapitel läsen, dan, daut jeit wieda un wieda un wieda. Un dee deit 2000 Joa Tiet, Generation no Generation no Generation no Generation sajen, waut Jesus siene Bloodline es von sien Staumvoda, wua Jesus es derchjekomen, toom daut Gott kunn opp dise Welt noppkomen un met ons toop sennen. Nu, wie wudden jejleicht haben, wan dise Jeschicht aundasch doljeschräwen wia. Ekj mott honest sennen, daut ekj jleich Matäus Kapitel 1 nich sea, wan ekj denkj aun relijeese Menschen. Because relijeese Menschen kjennen Matäus Kapitel 1 nich sea goot lieden. Weetst wuarom? Because wan Gott well opp dise Welt noppkomen, sien Sän hinoppschekjen, weetst waut ekj wudd, wan ekj Gott jewast wia, waut ekj jlikj wudd jedonen haben? Mie perfekte Menschen jewält, derch de Bloodline Jesus hinoppbrinjen. Doamet denkj ekj, Gott funk kjeene perfekte Menschen, nu deed hee soo aus doa wieren. Un en dise Staumlinie von wua Jesus en dise Welt nenkjemt, wua Gott Mensch wort un met ons toop well sennen, doa sent 2000 Joa von Menschen, woone doa, jewesse wieren feine Kjennichs, aundre wieren beese Kjennichs. Jewesse daut wieren Lieejna, aundre daut wieren Onopprechte, noch aundre daut wieren Ehebräakja, noch aundre daut wieren Prostitutes. Hia sent Mana mank, hia sent Frues mank, doa sent Juden mank, doa sent Griechen mank, doa sent Oole mank, doa sent Junge mank, doa sent Rikje un doa sent Oame. Doa es von aules mank, waut du die utdenkjen kaust, mau rajcht soone Menschen, waut du eensjemol nich wurscht jleichen bie dise Kjoakjen doa nenn to loten. Un daut sent Menschen, woone Gott brukt, om sien ieejna Sän opp dise Welt noppbrinjen. Un Gott prooft bloos daut, ekj sie nich foadich met junt. Ekj sie nich bloos doll äwa junt. Ekj sie nich bloos ontofräd äwa junt, waut jie jedonen haben. Ekj woa derch junt mienen ieejnen Sän aus Fleesch loten opp dise Welt noppkomen, because ekj jleich de Menschen von dise Welt un ekj well met de Menschen von dise Welt wada toop sennen. Derch de gaunz diestre Tiet von Jeschicht brukt Gott von de gaunz domste Menschen toom wiesen, daut hee well met, saj mol met mie toop, met, daut hee well met de Menschen, woone hee en sien Äbenbilt jemoakt haud, well toop sennen fa emma un emma un emma. Un opp Enj von dän Kapitel, wan hee aul dit jewäsen haft, dise schwiensche Jeschicht, woone dee Jesus en de Welt nenbrinjt, dan kjemt dis wundaboare Kapitel väa, wua dee, ooda wundaboare Varsch, wua dee dit sajcht. Un ekj woa daut met junt toop läsen. Dit es aula doawäajen soo romjekomen, daut et soo wort, aus de Herr derch de Profeet jesajcht haud, dee doa säd: Kjikj mol, Eene Mejal woat schwanga woaren un woat een Sän to Welt brinjen. Un dan sajcht hee waut Wichtjet hia, un daut es dit wundaboare groote Wuat, waut wie eenjemol brucken to onse Leeda, Wienachtsleeda, Immanuel. Dee sajcht, dit passieet aula toom, daut Gott kunn sien Plon foadich moaken, waut doa Immanuel heet. Un dan erkjläat hee gaunz kloa, dit es nich bloos een scheenet Wuat, waut wie en Wienachten brucken. Waut meent Immanuel? Daut meent Gott met ons. Daut meent Gott met. Kjenn jie met mie to sennen, met? Ekj well han, jie sellen daut Wuat nich vejäten, wiels en daut Zentrum von daut Evangelium es Jesus, un Jesus sien wichtjet Wuat, wan hee daut Evangelium well erkjlären, es emma wada met, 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 met. Immanuel meent, daut Gott es nu met de Menschen. Nu, ekj well een poa Dinja sajen, waut dit Wuat nich meent. Dit Wuat meent nich äwa, dit Wuat meent nich unja, dit Wuat meent nich von ooda fa, dit Wuat meent met. Un dee von junt, waut hia väaje Sindach jewast sent, ooda vegongene Sindach, dee weeten, von waut ekj räd. Oba wie sent, wan wie fa een Dinkj jemoakt sent, dan sent wie jemoakt, om fa emma un fa eewich met Gott toop sennen. Un daut es eent von de Ideeen, waut wie eenjemol nich to hoolen kjrieen, wan wie de Wienachtsjeschicht nich bekjikjen, because met, daut haft soone groote, groote, groote Bediedunk. Wan jie Paulus siene Breew läsen, dan woa jie en, daut hee sajcht, daut wie sent met Jesus toop jestorwen. Hee sajcht, wie sent met Jesus toop oppjestonen. Jesus es en dän Himmel jefoaren un dee woat ons metnämen, dee woat komen, dee woat trigjkomen, dee woat ons metnämen, daut wie fa emma un fa eewich kjennen met am toop sennen. Wan jie de gaunz latste Kapitel en de Bibel läsen doonen, dan sajcht daut doa, waut Gott sien groota, latsta, basta Plon es fa emma un fa eewich, von doa wieda. Hab jie mol jeläst? Daut sajcht, doa woaren kjeene Tronen mea sennen, doa woat kjeen dit mea sennen, kjeen dit. Eene gaunze Rieej von domme Dinja, sajcht, dee woaren doa nich mea sennen. Un dan met eemol haft hee een poa goode Dinja mank, waut hee sajcht, dise woaren doa uk nich sennen. Doa woat nich een Tempel sennen, doa woat nich eene Sonn sennen. Un ekj hab mie foaken jefroacht, wuarom sajcht hee aul dit? Ekj meen, de domme Dinja woa wie doa nich, right? Oba wuarom sajcht hee aul dise goode Dinja, waut doa nich woaren sennen? Un dan sajcht hee jiedet Mol krakjt doahan, dan sajcht hee, wäajen waut? Wäajen Gott woat nu met sien Volkj wonen. Wäajen nu woa wie met, Gott woat siene Wonunk met siene Menschen moaken. Wie sent fa een Dinkj jemoakt, un daut es toom met Jesus Christus toop sennen. Nich ons loten unjadrekjen von Jesus, nich Jesus loten väasennen von ons, nich bloos de Dinja dolla jlikjen, waut Jesus moakt, aus Jesus selfst. Wie sent jemoakt toom eene Jemeenschoft haben. Un ekj woa daut bloos gaunz kloa daut sajen. Ea du daut eene Dinkj woascht vestonen, kaust du en soone relijeese Kjoakj sennen aus du west, soone christliche Kjoakj sennen aus du west, ooda to kjeene Kjoakj jehieren, daut bodat nuscht. Dan hast du dän Punkt von Läwen nich vestonen. Because du un ekj sent jemoakt toom Immanuel, toom Gott met ons fa emma un fa eewich haben. Toom dise Jemeenschoft buen, because daut es de eensje Städ, wua Läwen met de Tiet woat Senn moaken, wua Läwen met eemol woat aunfangen, daut to sennen, waut et saul sennen. Nu, met meent met. Un ekj wensch, wie wudden daut lieren, daut daut Wuat met, daut haft eene groote Bediedunk. Oba eenjemol dan vejät wie, ekj jleew, von dise Idee, daut wie soo iernst bie Gott, daut dee well met die toop sennen, du sust met am toop sennen. Daut, dee haud daut aum Aunfank soo jemoakt, daut wie sullen fa emma met am toop sennen, wan daut wia goot fa ons, ons wudd daut scheen gonen. Aus wie nich mea met Gott toop wieren em Goaden Eden, nu horch no dit, please. Aus Adam un Eva noch en deeselwje Städ wonden, dänselwjen Ehepartna hauden, deeselwje Frucht, waut dee emma jehaut hauden, dee wieren krakjt doa, krakjt dan, daut funk aula aun domm to gonen, aus dee nich mea met Gott toop wieren. Nu kaun ekj die eene Froag froagen. Ekj hab daut mea mol jefroacht, oba wan daut em Himmel, wan daut em Goaden Eden nich kunn scheen gonen, onen met Gott toop sennen. Because daut deed nich. Nodäm daut dee met Gott wieren, nich een, dan jinkj daut bloos nich mea scheen. Wan daut em Goaden Eden nich kunn scheen gonen, onen met Gott toop sennen. Un daut woat em Himmel, de eensje Uasoak, wuarom daut em Himmel woat scheen gonen, es wäajen du woascht met Gott toop sennen. Woo en de Welt jleefst du, daut tweschen dise twee Paradiesen, Eden un Himmel, doa woat daut scheen gonen, wan wie eent waut aundret ons metmoaken? Vesteist, waut ekj saj? Woo hab wie ons loten veleiden, daut wie woaren schaftich woaren en dit Läwen met eent waut aundret aus met Jesus? Eene Jemeenschoft haben met Jesus Nu, daut hieet sikj veleicht no Rules, waut ekj junt jäwen doo, un ekj woa doa hankomen. Daut es nich, waut ekj doo. Daut es wichtich, daut wie vestonen, woo wichtich dit Wuat en daut Evangelium es. Un woo wichtich daut Wuat met, ooda woo wichtich Jesus daut nemt. Wist jie daut, aus Jesus Mensch wort, aus Jesus jebuaren wort, de ieeschte Wienachten, dan wort hee Fleesch. Un dee wia ver däm noch kjeenmol ea Fleesch jewast. Dee wia Gott jewast, oba dän Dach wort hee Fleesch. Wist jie daut, daut Gott wort waut, waut hee noch kjeenmol ea jewast wia dän Dach? Nich bloos dee wort waut, waut hee kjeenmol ea jewast wia, oba dee bleef en Eewichkjeit, soo steit. Dee entscheid en Eewichkjeit met siene Dinja em Himmel to sennen. Dee haft Fleesch, dee haft siene Noawen em Himmel. Nu, waut ekj proow to sajen es, Gott entscheid de ieeschte Wienachten waut to woaren, waut hee kjeenmol ea jewast wia. Un dee entscheid fa aule Eewichkjeit soo to bliewen. Hast mol jedocht, wuarom? Nich bloos entscheid dee waut to woaren un to bliewen en Eewichkjeit, waut hee kjeenmol ea jewast wia, oba aus dee Mensch wort, Fleesch wort, dan jeef dee ons ne Jeläajenheit waut to woaren, waut wie kjeenmol ea jewast wieren. Weet jie, waut daut es? Daut Wuat heet Christen. Weet jie, waut daut Wuat Christ meent? Daut meent bloos daut, daut Wuat Christ kjemt doavon häa, daut doa wia een groota Christus un nu sent doa kjliene Christuses. Dee sitt no Jesus. Okay? Wie worden, ooda wie entscheiden, waut to woaren derch Jesus, waut wie kjeenmol ea jewast sent. Un wie woaren en aule Eewichkjeit doa bliewen. Weet jie wuarom? Bloos wäajen Gott well met ons toop sennen. Un Gott well ons wiesen, woo compatible ooda woo sea, sea, sea fein wie toop paussen. Wan Gott Mensch wort, dan wort hee waut soo aus du, soo aus du kjeenmol ea jewast wia. Aus du een Christ woascht, dan woascht du waut, waut du kjeenmol ea jewast wieescht. Un du woascht en aule Eewichkjeit soo doa bliewen. Weet jie wuarom? Bloos wäajen Gott well, daut es de eensje Wajch, woo Gott kaun met ons en Eewichkjeit toop sennen. Nu, wie jleewen eenjemol, Jesus kjeem toom Sind vejäwen. Wie jleewen eenjemol, Jesus kjeem toom ons raden. Daut es aula nich de Hauptpunkt. Jesus kjeem toom ons met am en Jemeenschoft stalen. Sind wull hee doa fuat, aule Beese wull hee doa wajch, soo daut wie kunnen toop sennen. Oba de Hauptidee wia, Gott jleicht die, Gott leeft die soo aus du best, Gott jleicht wäa du best. Un du hast noch kjeenmol, kjeenmol, kjeenmol waut jedonen, waut die woat, horch mol häa, uncompatible moaken met Gott. Soo lang aus du odemst, dan weetst du, daut du hast ne Jeläajenheit, disen Gott dien Läwen to jäwen. Ekj laus ne Jeschicht, un ekj well et nich too lang moaken, von wäajen aul dee Kjinja, dee wellen no Hus no june Jeschenkja, nich? Jeff mie een poa mea Minuten. Ekj laus ne Jeschicht von disen persischen Kjennich. Daut es ne Jeschicht von disen oolen persischen Kjennich, daut wia een sea, sea gooda Maun, un sea, sea, dee leewd siene Menschen. Un de Jeschicht sajcht, daut dis Maun, dee wudd väl mol no de rikje Menschen foaren, mank siene Menschen wudd hee dan wia, oba sea väl mol wudd hee sikj oame Kjleeda auntrakjen, dan wudd hee mank de oame Menschen gonen un doa mank dee toop sennen. Un de Menschen to dee Tiet, dee hauden nich TVs, dee kunnen dän Kjennich nich aule Dach seenen, soo aus wie ons Präsident kjennen. Dee wisten nich, woo dee sach. Soo, wan de oame Menschen kjeemen, dee wisten daut nich, daut dee wia. Un de Uasoak, wuarom dee daut deed, es, wiels dee wull han, daut de Menschen, dee wull de Menschen kjanen lieren, dee wull met de Menschen toop sennen, because dee jleicht de oame Menschen uk. De Jeschicht sajcht, daut een Dach jeit hee en een sea oolen Maun sien Hus nenn, een sea oamen Maun, sorry, een oama. Un soo jeit hee en sien Hus nenn, un de oama Maun nemt am opp, un dee lot am aun, un fangt aun to spazieren, un dee fangt aun Frind to woaren, un dee sat am sien vedrieedet Broot väa, un een bät Koffe, un dan spazieren dee. Un dee woaren goode Frind, ooda dee connecten goot, un de Kjennich kjemt doa lota wada han un wada, un dee woaren sea goode Frind, dis Kjennich un dis oama Maun. Een Dach denkjt dis Kjennich soo, daut es unfair, daut es onjerajcht, wan ekj disen Maun nich well wiesen, wäa ekj sie. Un wie sent groote Frind, wie sajen onse Frind onse Dinja, nich? Un soo een Dach kjemt hee doa han met siene Kjennichskjleeda, dee knockt aun de Däa. Un aus de Maun de Däa opmoakt, dee felt meist äwa, dee denkjt soo, waut de Welt well de Kjennich hia? Dan sitt hee daut Jesecht, dan sitt hee daut sien Frint. Dan lot hee dän nenn, dan frajcht hee, waut doa aunjeit, un dän woat erkjläat, wuarom hee daut jedonen haft un soo wieda. Un de Maun, dee nemt dän Kjennich, dee sat am doa opp dänselwjen Stool dol, dee holt am von sien Broot un jeft am sien Koffe, dan spazieren dee wada. Un aus dee foadich han, dan sajcht de Kjennich: "Ekj kaun nich vestonen, wuarom du daut deist. Wuarom wurscht du die soo oppstalen to mie. Aule aundre oame Menschen, wan dee seenen, daut ekj met miene Kjennichskjleeda kom, dee froagen mie no Golt. Wuarom deist du nich? Dan sajcht dis Maun, dee sajcht: Du kaust aule Menschen aules jäwen, waut du west, daut es mie krakjt endoont. Ekj well kjeen Jelt von die, kjeen Golt von die. Ekj well diene Frintschoft hoolen. Du hast mie jewäsen, daut du mie jleichst. Du hast mie die aus een Jeschenkj jejäft. Un daut wudd ekj jlikj nich to endren. Nu kaun ekj junt waut froagen. Ekj wensch, daut daut es, waut wie wudden von Jesus lieren. Un miene Froag es dit, ekj wunda, woo wie derch daut Läwen jelieet haben, daut de Dinja, waut ons Kjennich kaun jäwen, sent ons wichtja aus de Kjennich selfst, because en aul de aundre postures, waut wie en ons Läwen haben, buta met Gott, doa vesieekj wie de Dinja, waut Gott kaun, ooda de Dinja, waut Gott vesprakjt, ooda de Dinja, waut Gott well von ons, mea aus Gott selfst. Wanea woa wie daut lieren, daut Gott haft sikj selfst to ons jejäft, aus eene Persoon, toom fa emma un fa eewich met die toop sennen, because doa es kjeen Dinkj, uk kjeene Persoon, waut doa dolla met die toop haust aus Jesus. Daut jeft nuscht. Daut es de goode Norecht, waut ekj die well vondoag brinjen, oba väle von junt, jie sitten hia nu un jie sajen: Okay, waut nu, waut sent de näakjste Staupen? Un ekj wensch, ekj kunn daut väl dolla praktisch moaken. Ekj wensch, ekj kunn junt krakjt sajen, woo daut to doonen. Un weet jie, wuarom daut schwoa es, junt to sajen, woo eene Jemeenschoft haben met Gott? Eene Religion to moaken es sea leicht. Sea, sea, sea leicht. Wan wie aus Leida ons eenich worden, wie wudden 10 Dinja dolschriewen, sajen, dise 10 Dinja, waut wie doonen en de näakjste Tiet. Un aul dee von junt, waut daut nu komen, jie kjennen hia sennen, un dee, waut nich, jie kjennen buten bliewen. Daut es sea leicht to doonen. Un dan wudden wie bloos kjikjen, aus jie daut deeden, un dan wudden wie junt hia nenloten, wan nich, dan, right? Eene Religion to moaken es leicht, doawäajen jeft et soo väl opp de Welt. Oba weet jie, waut sea kompliziert es? Fa mie, junt to sajen, woo met dän eewjen Gott eene Jemeenschoft to haben, wan du perseenlich best. Eene Kjoakj voll Menschen, waut doa eewje Seelen sent, lieren Gott to leewen un eene Jemeenschoft to sennen met am, daut es eene gaunz aundre Sach aus Religion läwen. Wan daut es perseenlich, daut es kjeen one size fits all, daut es goot, daut es nich soo, daut daut woat fa disen paussen, dan woat daut fa junt aula paussen. Gott jleicht die soo aus du best. Gott haft die veschieden jemoakt. Gott haft die en sien Äbenbilt jemoakt. Un Gott well haben, du saust eene Jemeenschoft haben met am. Oba lot mie gaunz kort dree Dinja sajen, nich waut jie sellen doonen, oba waut ekj jleew woaren halpen, om dit Punkt vestonen. Un daut saj ekj to junt von groot bat kjlien. Wan wie en eene Jemeenschoft sent met Gott, daut meent nich bloos, wie sitten hia en de Kjoakj. Daut meent uk nich bloos, du woascht diene Bibel läsen. Daut meent nich bloos, du woascht dien Läwen fein enstalen un proowen sinnlos to läwen. Daut meent nuscht von daut. Okay? Eene Jemeenschoft haben es perseenlich, oba dit es, waut ekj well haben, du saust moakjen. Om eene Jemeenschoft haben met disen eewjen Gott, motst du dree Dinja haben, un daut es, lot mie daut Biespel es dit brucken. Jie Kjinja, waut een Jeschenkj kjrieen, jistren ooda vondoag. Waut doo jie, om daut Jeschenkj wichtich es to junt? Wäa von junt haft de Jeschenkja noch aula enjepakt? Noch nich rutjenomen ut de Doos? Wuarom nich? Wuarom lot wie de Jeschenkja doa nich bennen? Weet jie wuarom? Because wie moakjen daut, wie wellen doamet spälen. Nu, doa motten dree Dinja passieren, om daut daut Jeschenkj kaun daut baste Wieet en dien Läwen haben. Numma eent, du motst daut waut schatzen. Daut mott waut Wieetvollet sennen fa die. Wan du daut nich wieetvoll hast, dan woascht du daut bloos stonen loten un sajen: "Ekj well daut nich mol." Daut mott wieetvoll sennen fa die. Un daut es miene Oabeit, junt Jesus opp dän basten Wajch väastalen, soo aus de Bibel daut deit. Because wan wie Jesus woaren kjanen lieren, soo aus hee es, dan woa wie Religion met eemol hausen un Jesus vom Hoaten leewen, because Jesus sitt nich ne Religion. Jesus es een gooda Jesus. Un wan ekj junt met eemol kaun Jesus soo väastalen, aus de Bibel daut deit, dan hab ekj mien Ziel erreicht. Ekj wensch, jie wudden Jesus mea schatzen aus irjent waut aundret em Läwen. Daut es mien deepet Velangen. Soo, wie motten daut schatzen, oba daut tweede Dinkj, waut wie motten doonen, es, wie motten daut ons moakjen. Wan du dien Brooda sien Jeschenkj sitst, du kaust daut met daut spälen, oba daut es bloos nich soo aus wan daut dient es. Jesus mott dient woaren. Dit Jeschenkj, dise Jemeenschoft met Jesus, daut mott dient woaren. Okay? Un Numma dree es, daut du woascht daut motten eewen. Un wada, dit hieet sikj ne Religion, dit hieet sikj ne gaunz väl Dinja, waut jie sellen doonen. Horch no dit. Wan du eene Koat kjeepen deist un du dee nich kjafst un du dee nich diene moakst un du dee nich von Spin nemst, dan helt daut nich aun, deit daut. Dan kaust du dee bloos nich erfoaren. Un ekj wudd jleichen von dise Tiet to junt sajen: Ekj wensch, jie wudden Jesus mea leewen aus eent waut aundret em Läwen. Ekj wensch, du wurscht daut perseenlich moaken, daut dise Jemeenschoft es fa die. Du best compatible met Gott. Nich dien Noba, nich diene Elren, nich de Prädjasch, du. Un Numma dree, kaun ekj daut soo sajen aus ekj well, take him for a spin. Okay? Näm Jesus, vetal Jesus, roa met Jesus, lach met Jesus, näm dän met, go met dän met, moak Jesus dise Persoon, waut du een bätra un een jratra Frint es, aus du jemols em Läwen jehaut hast, because daut es krakjt fa waut du jemoakt best, daut es krakjt waut Jesus well, un daut es waut hee en Eewichkjeit well met die sennen. Daut heet met Jesus gonen. Nu, ekj wudd jleichen, daut daut Worship Team wudd oppkomen un wie woaren daut latste Leet sinjen. Stot opp, wan jie wellen, dan woa wie bäden. Jesus, ekj dank die fa disen Dach un ekj dank die fa hia met ons toop sennen vondoag. Wie weeten sea goot, daut wie kjennen soo väl Dinja doonen un ons met soo väl Dinja drock moaken un toolatst dan kjenn wie vejäten von opp diene Schoot setten un ons to freien. Wie haben daut emma wada jeseenen, daut wie haben Kjoakjen voll Menschen, waut sikj doa nich Rot weeten, waut doa unja Angst fa Gott läwen. Wie haben Kjoakjen voll Menschen, waut doa nich weeten, waut to doonen em Läwen un woo mea to doonen un mea to doonen. Un wie setten väl ons schuldich fa waut wie nich jedonen haben. Ekj bäd vondoag zemorjes woat een Dach sennen, wua wie woaren Fräd deep en ons Hoat finjen met die. Ekj bäd fa dee von ons, waut nich secha sent, daut wie, wua wie stonen ooda waut wie sellen doonen. Ekj bäd, daut du ons woascht halpen, daut wie disen deepen Fräd en ons Hoat woaren haben un daut wie woaren die loten en ons Hoat un bloos met ons toop sennen, soo aus du daut west haben. Ekj dank die, daut du vejäft hast. Ekj dank die, daut du jeheelt un rein jewoschen hast. Ekj bäd, daut wie daut woaren aunnämen. Un dan bäd ekj uk fa dee, waut doa vondoag sent, waut doa Krankheiten, Weedoag un Dinja em Hus haben, waut doa schwoa es. Ekj bäd fa Fräd un fa Jnod un fa diene heelende Haunt. Wie danken die fa waut du doa doonen woascht. Un ekj bäd, daut diene Jemeenschoft, diene perseenliche Jäajenwoat woat mea wieet sennen to ons aus aul daut aundre em Läwen, daut wie daut woaren lieren, met die to gonen. Ekj bäd daut fa ons Elre, fa ons Jinjre. Ekj bäd daut fa aule von ons. Daut wie woaren lieren, opp diene Schoot setten un met die toop sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen.